Top Pini tarik 4 July 2024 Karbi lo Charlie song mate Hamran District Committee pen Niltum Pini kopi putaksi press meet mate labang so hongjai mang nangkop malam ke lahan lo aprang sini linang tumlong media tengno bang we aprang media jirpo doan aphan nilum Karbi lo Charlie song apeng penang di tumphan sengkang sama kardom pa dirlo penang di tum thengno nilitum cepat cining tu nili RA labang kay angtong anse nang di secretary in charge of West Karbi Long district nili tum RV do thulang lage Mr. Rajan Tiso alang di finance secretary in charge of West Karbi Long district committee lapen nili tum long pini Bir Singh Kro alang di assistant secretary in charge of West Karbi Long dulon ningti lapen nili tum arisang ho tum pini long sekot pen labang so press meet ke phanang kok alam the je labang so alam the ke Cekloy John mate iroi ni aprang lo labang so Karbi Langpi hydroelectric project alam ki posipini ja semepet ne tum labang so press meet ke pha alam ke laksana lo je Karbi Langpi pulotang te Karbi Anglong arlo sidolo halabang so arlo ki ongdung mate bang thong kerasir kep labang so family tum thadak for grade mate security guard akam choklem don so akama choklem don natum ke cheng sike 2008 aning kam se lang nitum ladak Karbi Langpi hydroelectric project long kam chu jog lo hal bang su ke jog dun ke cheng hodang si training puno interview puno hala suci 2008 aning kam la ISB pulo so isia company do hala so company ben si alang nitum pen interview mate lai written exam ang ton jogli ma phi alang nitum pan recruitment point no mate job appointment pilo so phi la ISB atum ningkan ke thom pan EPGDC la tumpen lamdon chetok lo ningkan ke thom pan alang litum de jari chalom lo tala so pu thang nat alam ki ave so phi puthot robocop puisia company atum puthot la EPGDC la tumpen agreement chetok lo ningkan ki farman tala so tame ISB pen robocop ka chel lara huts tame la bangso thang walk in interview avelo jat la tumpan personal opinion interview ta avelo ason dak la ground report ang en pen akimi pen aban ke chela la bangso aban pen akimi ke chela company sa lang dito mas replacement PPP do ason dak ang bongbolom ta robocop dolang wenegard to company ningkan kep na charin chalom lo sa lang litum samit hangnat problems PP sita wenegard company tum 2024 30 of June bangke alang litum agreement ka design up tank pen apor jutlo so p 1st of July 2024 NESS North Eastern Security Service Private Limited puatu dak Karbi Langpi hydro project along nang ningkan isia farman alang tum lamdon cetok dulu alam kinang klang do ka bangke NESS Private Limited atum nang ki join bang so company ningkan isi ka cari ka calon apa latum ke bang basi alam kinang klang hiltum pudam itu jela bang thong kera sir kep amuni tumasi alang litum cepak lang ateng bote interview call kan alang tum bang bede pusi seni manghumi me alang bela lo Karbi lo Charlie song pen ajak source nilum ka kalekra mateng polo tangte interview kipi atum si select chot nang je polo hokpet polo tangte sita third party involvement dokok ma punitum karjugang tung athema halabang so existing security guard atum stame bangkrip hi bangke phir appointment long sulo baki bang inquiry hini arleng bangke eliminated to sintu manghume me la hello labang so interview pin pen sami alang itu malong do te halatum dalong ning bang kora hini untuk existing aban security guard dalong ning polo people along le det ke si alang litum ningkan ke proxy made ningkan trainer ke pleng tanglo labang so PGCL atum long a relationship ke do strong bonding relationship alang litum isi a family lo atum chema ni PGCL pen sida non labang so ningkan ke bang pen alang litum phansi sakuri pen phan et ko bang ke mate labang so security guard pen phan et ko bang ke alang litum ta mahu prong si dolo asini tum Karbi lo Charlie song pen ke jongdun kangtung je APGCL company lapen NESS private company atum lapen third party atum nang litum labang so kacethan kacemum kacingui kung dokok ma jong si dokok pulotang te Karbi lo Charlie song pen ke kitiata apichiro ile labang so kace song bang ke nilutum non sking kam chiorlo until and unless alang litum pan
retention mate alang 39 existing post tum security guard tum uthot chipi pe polang te Karbi Langpi ke nilum Karbi lochar le som te jong dak lo so di me generate masilong de until and unless labang so 39 dom nilitum pudam de press aphan piri punitum pupe te akimi atum job creation kurituno extension kurituno hala so bang na tum merit basis pi ta chok nilitum bang ke sinilatum alang litum ban tuningri lo kachuningri alo same NESS panta nilitum pig lo tapen bijuli bhavon head office same nilitum si kachuningri alo pier lo sa non puta etum 2nd of July sin etum ipida sa non puta tum alu thang talong lelang asi nilitum bang la so teng sin tum mana patam bom mate la bang so 39 a family panda pule patam bom pulo tang ke nilitum ke song ing tangkring mate song nang kokku la pen ke NESS Private Limited, APG, GCL atum, lapen third party atum. In case alang litum a family atum, labang so 39 a family atum, jongsi, kopine akisum, cetong iglok pulutang te, labang ke adai alang litum sekian lagi. Atela litum 17 years complete lagi isi arji include isi relationship and kitang po tu mani dokok pote nani tu bacere max ke me tu Karbi lochar song manje asi labang so hong jai pen bachini tung lam si nili lam theng tani ko adom ke pala generate bonelo etum Karbi lochar li song pen ke chi song tum piglo ke hopta isi bagin tum che song le lo pore puda me same Karbi long autonomous council tum same Facebook long same theklong typo mane man tum press long same bite ki pija do lo sita Karbi long autonomous council pen same piniani alang itum 39 na so family itum kisung that ke boy that family long keng kam na che jodu bentuk theklong lela la pen labang so hong jai sa pudak lo etum ke kapre a district son di general district ali lage si 6 schedule si district hotelang 6 schedule em ko hote nona mat ke Karbi long autonomous council ke ke ICM turam rong hang te ke haidu te alang li same labang so puthak ka sab tu cherap dunji mate alang litum pada retention mate alang litum fir la rejoining order ke palong bhange alang lita arideng along do tapen isi patumi nilitum chesong bo mahut administrative ahin pen mate ADC bang bang iglo ADC ke bang ban lam chak manche chak lo je isi lam chak bang ke non ke bang di Tuesday arni hamre na rong sopi along etuman chingbai phan hang po kusi pu tapen so chingbai long ke hang apang ke invitation pilo bijili bewan upon chief CGM bhanda pilo by OSD bhanda pilo asona human resource chief bhanda piglo lapen NESS managing director bhanda lo piglo lapen administrative ahin ben same DC mem do iko kusipu lapen law and order same SP bhanda alali toma hang iglo kusipu lapen hala dak lang pi along jontu general manager alang di bhanda hang iglo lapen akiju sin iltum Karbi lochar li song manang hang lo lapen labang so lang pi along union do la tuma union bhanda jo hang iglo to pot si lat nilitum Karbi lochar li song ban ke labang so press meet ahong jai bare putulo de non labang so ka chingwai bangke ke chingwai ta padusi nang po la Tuesday ka chingwai bangke ake bad aki jutsi ka chingwai lo je alang litum phansi 39 aphan bangke kaya teng kaya mang keklem lo phansi nitum kov dolo la ben jong se alang tum in case kopini ka kelar dia phan ke body bute nilitum ka che song bangke independent che song po la ben generator bangke roile thode tholo bon check nang ko Karbi anglong tot pak lage ate manghu me tum Karbi anglong along li long si latum nang ke operate latum nang ke claim jang power nang ke long sida ilitum Karbi anglong atum pini ko pilo le long simple isi security guard la me thang che claim long le pulo tang te ko piale lo tum kitola asini tum mang Karbi lochar li song bangke je thor long li tang tang ya mi da long li pot adu ka weda je thor long le datna lan jol tum bangke so dak men bachini don lam thangke the councilor sorsa me la bangke responsibility do ali tum da bang penang mri ka alang li tum kisung ke boy lam chini ka lan jol tum